traeth yn lle hyfryd i chwarae yn rhydd. Rhyfeddod i'w gweld ym mhob man. 5 os yn hwyrau yn gweithio trwy'r dydd a dianc rhag ambell i wylan. Dwi'n teimlo y tywod fel blanced dan draed. Dwi'n cyffwrdd y cerrig a'r cregin, yn arw, yn llefyn, yn fach ac yn fawr, yn gorwedd ar garped mawr melyn. Dwi'n palu, dwi'n twrio trwy'r tywod yn ddwfn, y twnnel sy'n prysur ymestyn. Dwi'n clywed y tonnau yn llifo ar lawr, a gwrando ar y leisiau yn chwerthin. Dwi'n edrych i weld os oes cwch ar y môr yn teithio dros gartref pysgodyn. Mae arogl gwymon yn cyrraedd fy nhrwyn, fy mol rwan sy'n chwilio am bwdin. Y cyfan sydd gen i ar ôl i wneud rwan yw blasu fy ffrwyth iach yn sydyn.